Keraja anketa amare dizutnencar tari komuna Šuto Orizari, sar slavingja pe, sar ka slavinol pe 8-to april amende ki komuna Šuto Orizari. Pa te šuna so ka vakerena amare gragjanja. Dali džanena soj tano 8-to april? Oja, 8-to april, sarine džanaja soj tano adive amare Romenge, hem so adžikera le te teknina amen, barem ko adava dive, kotar ava hem kotar poteknina. Sar ka slavinen odova dive te vakera? Amen prilično na slavinaja agjaar hajbaja pibaja, nego ednostavno te teknina amen kotar sijam, te teknina amen bašo amari nacija, hem adava te terina le sekova berš, na samo 8-to april. So isi tut te bičhale sar jekh preporaka dži ko amare Roma u veze bašo 8-to april? U veze 8-to april, bašo sa o Roma, pamtinen čhavalen, ma mukhen tumari nacija, bilo kotar sien, ma bistren, ma garaven so sien, adava jekh delo taro adava hem te sikava amen so siem, ma te garava amen. Dali džanena so značinela 8-to april? Da, sekako 8-to april, svetsko dive Romengoro, so slavinela pe ki celo Evropa. Ova tano jekh dive so 85-ta godina, togaš angja odluka taro cigani, vakergja amenge deka siem Roma, taro athar amaro zname, amaro anav, amaro kova sa tano, znači 8-to april trebela te slavinel le sekoj, adava tano tradicionalno, državno prazniko amenge ki Republika Makedonija. Sar ka slavinen odole diveske te vakera? Pa, nerabotno dive tano, amen isi amen aktivnostija, normalno, 8-to april pretežno sportski nakhavaja li, hem povikujme ko turniri, ka dža ko Bujanovac, po 8-to april adari ka slavina. Soske amen ako na počitujna amaro prazniko, nane te počitujnel le nikoj, taka da adava dive nerabotno dive, te slavina, te družina amen, te kera amen akaja tradicija te ačhol ponadari. 8-to april jekh balo prazniko e Romengoro. So angle amen ine slavinaja le but šukar. E akana bi poželinava sar o purane so ine amare pratenikja, so slavinine adava 8 april, so muzika ine. Phandaja ine Šutkakoro centar. Te keda amen sa masovno ki Šutka, te slavina le šukaripaja. Pozdrav sa e Romenge, čestit 8 april e Romenge, saste vešte te oven, sako šukar te ovel, inšallah. Dali džanena so značinela 8-to april? 8-to april dive Romengoro. Dive Romengoro. Oja. Sar ka slavinen tumen odova dive te vakera? Ka dža kate ki opština, ka pija amenge kapa, ka avena kate ko Velniko. To prvo to o kuco te kera amenge jekh muzika kate, kova te to značinela o dive. Kaj adava dive amaro najbaro bajrako alo tano toga 8 april. Romengoro isi amen o pravo, sar sarine na amenda. Adava trebela stvarno te slavina le. Ke sa mukle Gjurgjedajna, Vasilice, kola, para amaro prazniko te džanel pe bare. Dali džanena so značinela 8-to april? Me mislinava kaj sa o Roma džanena, pošto amenge, koga trebela ine o zname te anel pe, rahmetli o Faiko Avdi Faik, kote so gelo ki Francija, so Jul Briner isto amaro Rom, i o zname athar alo amenge akate, i amen o Roma sarine slavinaja. Samo jekh ka poželinav sa o Roma ko celo sveto te slavinen o 8 april, te džanen o gadže da, Srbina li, ajde ka vakerav sarinenge, deka amen o Roma panda postojnaja, isi amen amaro zname, isi amen amari tradicija, a em poželinava kaj amari opština te organizirinel nešto. Okova berš ništo na organizira. Koga ine 8 april nane organizirimo ništo. Adaleske lenge da apelirinava te organizirinel pe akate, te keda amen o Roma, te dikhel celo sveto kaj slavinaja. Koga ine mine amen poterne slavinela pe ine, džanela pe muzika taraja, iklona slavinaja, khelaja. Znači, dikhela sa o narod deka 8 april slavinaja so dobindem e znameja khelaja. 8 april, Svetski den na Romite. Proglasimo i, mi se čini, ki Engleska. I o Roma taro adava dive otkako počinde te slavinen le, ande odluka definitivno deka 8 april Svetski den na Romite. E akana amen ki naselba kate obeležinaja le ko različita načinja. Nešto trebela akana i opština te organizirinel, te družina amen, te so pobliska te ova, te da značaj adale dive, čačipaske deka adava dive vredno i amenge ki romani populacija. Adaleske me sarinenge mangava sastipa, sreća, rski, nafaka, o Del te bajrarel e Romen te ova ko jekh zaednica, te ova ko pošukar, te ova ko sa o segmentija, but, but pounapredna, dži akana nego so inem le dži akana.